Oke, ini tanggal 19 bulan 2 2025. Kita muat lagi mesin cacah sawit mentah. Tujuan Kalimantan ya. Kita pakai express. Banyak lagi ya, mesin berondol, mesin penepung, mesin jagung dan lain-lainnya. Mudah-mudahan sampai dengan baik ya, tidak ada yang rusak atau kendala lain, dan juga bisa difungsikan dengan baik ya. Terima kasih buat kepercayaannya. Sudah pesan di bengkel kita Rumah Mesin Medan. Untuk pemesanan bisa di 0852 61 37 3681, 0852 61 37 3681 ya. Bentar lagi mau jalan ya, buat ya. Oh, itu situ lah udah ada.